efek manai bania yak tun klaithini kabangkok sikli te nukhungni hamjwk rok kubului tongkha tabuk hinke agolini doliwo fensidil khobwi khoroksa nukhungni hamjwk romjakha Hasteo kefek manai bania yak tun klaithani kabangkok sikli te nukhungni hamjwk rok kubului tongkha tabuk hinke agolini doliwo fensidil khobwi khoroksa nukhungni hamjwk romjakha patimong sangrong salhoro sarigo agolini head post office obo burung kop sirap manmani o patimongno chechoi nai sipnagar college tila amjayobo kusu kop sirap no romkha naimo thangrok paithago bugrakhor agolini sipnagar amjaini arundhati apartment o chechoi nai ka hinke Krisanu Debni Choroi Rija Kaisa Khotolo brung kop sirap mankha naimuthangrok afleto tongui tongmani liton bai bini bihik naimuthangrok opatimungo litonni bihik o Tripura jukno romoi fanke sungkha manma phekjaknai manini yaphangya rung boro tei sabo romjak tong cheri naijakha total 749 স্টক পাওয়া গেছে যে নেশাজাতীয় যেটা আপনারা জানেন এনডিপিএস আইটেম তো আমরা এখন সেটার প্রসেস করছি একদম একটি স্পেসিফিক এফআইআর নেওয়া হবে এবং এর সাথে যারা জড়িত আছে সব কিছু আমরা জিজ্ঞাসাবাদের পর আমরা বিস্তারিত বলতে পারবো এখন জাস্ট আমরা প্রসেস করছি এই মুহূর্তে আপনাদের সামনে তো সব কিছু করলাম Naimuthangrok khaklaika salkolok romino ofleto phekjaknai manai yaktun angkhana hinai sawi manma ulo amchayo urnaklaikha yagulo naimuthangrok nukhungni hamjwkno romoi tlangai thangka Bureau Report News Now